arkadaşlar, bu slime'ların rengi gerçekten çok güzel oldu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle 4 farklı renkte slime'lar yapacağız. Burada kırmızı, sarı ve mavi renklerimiz var. Şimdi bir tanesi kırmızı, bir tanesi sarı, bir tanesi mavi ve bir tanesi de ya turuncu ya da yeşil olacak. Çünkü bununla bu karışırsa yeşil, bununla da bu karışırsa turuncu olur. Ben hemen başlamak istiyorum. Hemen yapıştırıcıları veriyorum o zaman. Al bakalım, 2 tane sana, 2 tane de bana. Çünkü 2 slime ben, 2 slime de sen yapacaksın. Evet, hemen çok hızlı hareket edelim. Evet, bunları tık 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 hemen yapacağız. Aklım slime yapmakta kaldı. Yapıyoruz ama oynamakta Ne kadar kaldı. güzel bekliyor. O çok rahatlatıcı. Bunu da açar mısın? Ver bakayım, hemen açayım. Dök böyle. Ama ben zorlanıyorum. İçinde azıcık kalmış ya. Açtım. Hep kalıyor arkadaşlar. Masaya koyabilirsin. Bu slime'ları. Şimdi ben bunu koyacağım. Tıraş köpüğümü. Bunları. Huu. Şöyle tıraş köpüklerini az kullanalım. Huu. Çok koyunca çünkü çok pofuduk oluyor. Pufuduk olması daha iyi değil mi? Koy bence. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şak yapıyor. Şimdi ben bunu kırmızı yapacağım. Ben de slime'larımdan birini turuncu yapacağım. Sarı. Ay, 2 damla oldu. Birini sarılı, birini mavi mi Hı yapacaksın? hı. Tamam. Azıcık gel. Tamam. Karıştırıyorum ve mavi slime'ım oluyor bile. Bu mavi koyu mavi mi? Evet evet. Bakalım bu yeşil olacak mı? Aa, oldu. Wow, şu çok güzel karışıyor. Arkadaşlar sarıma bakın. Hakikaten ne kadar güzel bir yeşil oldu. Çimen yeşili. Aa, aynen, hani böyle bahçelerde, kırlarda oluyor ya. İşte tam istediğim yeşil oldu. Kafa yeşil slime yapıyoruz ya. Ama sarı yapmıştık. Aa, arkadaşlar tırnağım oje oldu. Vay, şu renklere baksana ya. Hepsi birbirinden güzel oldu ha. Bu boyaları biz neden daha önce kullanmadık ki? Kullandık ya çikolat renginde. Ya direkt kullanmadık. Karıştırarak kullandık. Çikolata rengi yaptık ama böyle baksana, yeşil, kırmızı, mavi ve sarı renkleri hakikaten çok güzel oldu. Şimdi ben boraks eklemeye başlayacağım. Ama peçete, yeni peçete verebilir misin? Tabii. Oradan başla, silme. Hı, olur. Direkt dökeyim. Dökeyim mi? Yardım edeyim sana. Oo. Hemen topluyor ya. Arkadaşlar ben böyle pufuduk slime'ları çok sevdiğim için bol tıraş köpüğü koydum. Oo. Hemen topluyor ya. Arkadaşlar ben böyle pufuduk slime'ları çok sevdiğim için bol tıraş köpüğü koydum. Ve böyle yumuşacık slime'ları da çok seviyorum. Tabii yapışmayan yumuşacık. Slime'ları da çok sevdiğim Bunlar- için. Özür dilerim. Lafını kestim. İnşallah elimizi boyamaz. Ha doğru, biraz çikolat rengi elimizi boyuyordu ama. Yine çok Evet, güzel uzuyor. O çikolata slime'ı saklıyorum. Bunlar eninde sonunda bir çorba olacak çünkü. Evet, slime çorbası videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Ama tabii bunlar bir çorba olduğunda. Ben direkt oynamadan diğerine geçeceğim. Ben de masaya koyayım. Hemen slime'ımızı yoğurarak Bana kıvamına da getirelim. boraksi getirebilir misin? Sana da boraks vereyim.
Elime dök. Azıcık. Hı. Aa, yetersiz dökmüşsün. Biraz daha dökebilir misin? Şu masamızı da hala büyütemedik. İnşallah büyüteceğiz. Aa, İnşallah. Gökkuşağı slime olacak. gökkuşağı mı birleştireceğiz mi? Renklerimiz gökkuşağı renkleri. Ha, doğru. Arkadaşlar ben bu videoyu çekiyorum ama hiçbir şeyden haberim yok maşallah. Masamı toparlayayım. Bu arada bunlarla... Niye koptu bu? Bakayım. Kıvamı bu sefer niye böyle oldu? Ama sarılarım bulaşıyor bana. Ha, özür dilerim. Tıraş köpüğünü koymayacaktım aslında. İstemiyordum koymayı. Arkadaşlar benimkisi çok güzel oldu ya. Neden kesiliyor? Ay, sana sarı fırçalattım. Döküldü. Sağa bakarken. Ay, baba çok komik. Ay, benimkisi de çok çok komik. güzel çıtırlıyormuş ya. Ay. Tabağımın içine azıcık boraksız sıktım. Boraksımı da sıktım. Hop. Şimdi hepsi toparlanacak. Bırak beni sarı. Ha. Ne yaptın sen? Döküldü tabaktan. Şimdi hemen toparlıyorum ben bunu. Yalnız deliklerden akmasın. Bu. Erimiş kardan adama benzedi. Evet, sıcaktan eriyor, böyle duramıyor. Bak böyle. Bay bay. Benden bu kadar. Oynama kısmı sende. Görüşürüz. Bu da güzel ses çıkarıyor. En güzeli oldu. Beyaz sarı. Aslında hepsi birbirinden güzel oldu ama. Uy, en güzeli sarı galiba. Yumuşacık, çok rahatlatıyor gerçekten. İşte mavi, sarı ve mavi, sarı ve yeşil renklerini karıştırınca acaba ne çıkacak ortaya?
Şuna bakın arkadaşlar, gökkuşağı gibi oldu. Mor gibi bir renk oldu ama gerçekten harika bir renk. Arkadaşlar gökkuşağı renklerinde slime'lar yaptık ve hepsi birbirinden güzel oldu. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Diğer videomda görüşürüz.